Poile selide olode Ongulimala soitobo. Gateman-o ebo hakkene. Ejo. Bang pak guro, bang pak soppanot bang pak guribe, je hono soito. Den pak noi. Sob somoi left wise. Orthat guribo jidik guri guri. Left wise, bangettun duri guri. Srabostit poile selongide ami Ongulimala soitobo, se hure age aroggo soito, sibe olode Onathopindiki soito. Ei dibe soito se puri purai ami jebongodi olode Jetobon Bihar, je Jetobon Bihar bo ami pele ecche, ikkunu age duro igun sille, bej duro noi, 3 kilometer bidire igun. 3 kilometer moddhe ei soitogun agon Jetobon Bihar bo loi. Srabostit poile ami je dibe soito selli, ikko olode Ongulimala soito, ar ibe olode Onathopindika soito. Diobo hai hui guri agon. Idugol sthaniyo manuchunor honde kacchi kuti, pakki kuti. Kacchi kuti, pakki kuti mane olode pakka ghor, haja ghor. Ejo, ekka dole dale bekkun ek loge hodung. Doctor-e, habil doctor-une jekke injection mari don. Free-o no gore, oni noi. Ar jiune olode thega boga, hega boga doctor, sulo ebar free gore. Te video yo je guri jane, sedok no jagarai. Ar urune judi idikke gorede oi, mada jimile ai, oni noi. He, haji lare guri idikke gora puribo. Jidu jidu san ma photo dile honde, ar tui e bek buro mile hidde gurotte. Gelle hille redot lummegi ami Saranajattun Srabosti. Ei Srabostit icche poile sellide olode dibe soito, ikko olode Ongulimal soito, ar ibe olode jiyot ami thiye agi, ibere honde Onathopindik soito. Onathopindike olode ei Srabostit se amolot, oto Buddho amolot Sudotto nange ekko omotte thagoye manuj. Te Onatho manuchunore habe dode, prottidin hajar hajar bhikkhure, bhikkhu ho, gurib manjore bhat habe dode hine, tar nang bujei dilekke poredi Onathopindik. Onatho manjore pindo dan gotto hine, Onathopindik. Hine ta ajol nang olode Sudotto, omotte thagoye manuj elo. Sudotto ek somoy Rajgir jeinei je, te Buddho desona suni mugdho oi jeyegoi. Te sidu jeinei je Buddhore phang gojje. Buddho, tui hamakkai ama rejjot, ama Kosol rejjot, ei, tore mui ekkan hiyong dan guribar sang. Te Buddho se pangan guji loye, guji loi. Te se Sudotto jekke gorot pijje, jaga togade, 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 hudu ba Buddhore hiyong mane dibo gotte gotte, jaga suppi ode Jeto Kumaror park-an, orthat Jeto Kumaror phul baganan. Se phul baganan hini do sai honna Onathopindike, orthat Sudotto. Te Jeto Kumare siyen biji do no sai. Tar siyen biji bole hono te phul bagan no banai. Tar sondorjor lai te baneye. Se harone te ekdom patta no de Onathopindikore. Hintu Onathopindik ekkan nasor banda. Bini ada, te lobode lobo siyen. Te jerendi ute hoide ekka sang tar hudukko tenga puji agon. Te holode tui age mui bijim. Goda mo ei phul bagananot sona mor bije di di judi tui bije di parocche goda bekkan, te mui bijim. Jedok sona mor bije jebo sedok dam. Orthat huye de ade daman no hoi, 1000, 2000, 1 lakh, 2 lakh no hoi, huye de mo goda phul bagananot sona mor bije di di sa, jedukgun sona mor on sedok tenga. Bah, ute ute, mane ute ute, thik age, obo. Te tarpor hoite goru gari, gora gari loi sona mor buote, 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 prai sej gore loi. Tin bagor di bag sej gojje oi, aro ek bag bagi gelo hono rokom. Sunye, hobor don de Jeto Kumare to bagana sej gojje, goda sona mor bije dide sej gollo. Hini phurat. Te daba ene, te amok iye de, Onathopindike hi hare lappiye goi Rajgirot jeinei je, eto hidikke sibe bor manuj, Buddho. Te thik age, ui ebel no bije jar, iyen jeddur bijiyo siyen tore dilung, ar bagi hottan more tode, muiyo Buddho nange se manuchchore mui ei hottan dan gurim. Jeto Kumare huye de ai de. Ei se kahinittun oi Jetobon Bihar sristi oye nangan. Se Jetobon Bihar bo ami ei poredi sebong goi de. Jetobon Bihar bo Buddho ta jibonot bek bek somoy idu hade jiye. Orthat idu hiye honde 20 borsa hade jiye, hiye honde 22 borsa hade jiye goi. Tobe hodan thik olode je hono Buddhor jibonot, je hono Buddhor jibonot idikke ekkan rajyot, je rajyot hono hicchur obab no tebo, se rajyot ene tar jibonor odhikangso somoy orthat bej bhag jinghani hade jebo. Gautam Buddho yo tar odhik bej bhag jinghani idu hade jiye, orthat 45 bojor te bacche. Buddho onar poredi Buddho 45 bojor song dhormo prochar gojje, te bej bhag somoy ei Kosol rajyor rajdhani ei Srabostit hade jiye. Te otitor Buddhogune hade jiyon, bobissotor Buddho jigun ebak tarayo ei jaganot hade je pebak ki hinei, iyeno ekkan pittimir biswo brahmandor ekkan oporibortoniyo jaga bili hon Srabostiyan. Sadhu, sadhu. Srabostit icche se purelong Onato Pindika Choitto ar undi ibe olode Ongulimal Choitto. Igun dore honde Kacchi Kuti, Pakki Kuti. Kacchi Kuti olode haja ghor, ubon olode pakka ghor. Ortat idugo local manuchchune honde iyen dore Onato Pindika, iyen dore honde Kacchi Kuti, ar ubon dore honde Pakki Kuti. Ortat pakka ghor, iyen olode haja ghor. Nang don de ai de. Jo. He, Kacchi Kuti. Jo. Accha, mui di dim eja. Baccha go. Te ekku judi pujor rong, toma pijedi sibe hi soitto hodo sang jone ho? A mujungedi sibe? Ada puro moitto. Elong Jetobon Biharbot, poile gettundi somenei je sagalan digir, iyan olode Jeto Kumoror hottan, ortat Jeto Kumore je hottanot Buddhore hiyong tuli dan gojje se hottan, iyan olode Jeto Kumoror hottan. Ortat te Onato Pindige sonamor biji di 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 prai sej gojje goi, ei hottan bagi roye, Onato Pindigore hojoli gojje Jeto Kumore, iyan hotto de, muiyo dan gorim Buddhore, sibe hi mani lab pecche, sibe hi otto Mahapurush. Te bagi u jiyan dega jar, siyan olode Gondokuti, jiyot Buddho nijei thiye. Soyong ei Srabostit tar jinghanit bejbak somoy ade jiye. Ei se jagan, se Gondokutibot ami khub somoi somoi Buddhore bondona gurimungoi. Thik ei jaganot, thik ei jaganot Gondokuti. He, Jetobono bidire, Jetobono bidire iyan olode Gondokuti, iyot Buddho nije ruye. Nije Buddho iyottun desona di. Mongol Sutro diye Buddho ei jagattun. Mone rageba? Mongol Sutro thik ei jagattun diye, Mongol Sutro. Ebong me suttong ekang somoyong Bhagava. He, jebong, etto ekkun. Iyot dole dale mon di bondona guribe. Se silik bilik noi ar. Silik bilik bohut gollong jinghanit. Ar noi ar, mon di babo. Buddho iyot nijei age. Buddho nijei iyot age. Buddhor theng huj puri jiye sot sot, hajar hajar. Jinghanit te bejbak somoy idu hadi jiye hinei Srabostiyan ekkan oti pobitrotomo jaga, je pobitrotomo jagan pittimit bana noi, goda biswo brahmandor moddhe no lorede. Otidor bek Buddho nidu ruyondi, otidor bek Buddho nidu ruyondi, bottoman Buddho Gautam Buddho ruyegi, bobissote je Buddhogun ebak, tarayo ei Srabostit tara jinghani bejbak somoy hade jebak. Jetobonot Gondokuti jiyot Buddho nije roi jiyegoi, se jaganot ene bekkune bojo, iyot bhabona gora puribo, kompokke 10 minute icche bhabona guribong. Ebong mona juddur pare control gora puribo icche, je hono somoyor tulonai icche ei pobitrotomo jaganot Buddho bucchede, Buddho je jaganot boneboi, bohu sutro made jiye, je sutrogun ek ekko koti tenga, lokko koti tenga dinei diyo ijeb no oi. Je sutrogune goda pittimir bana manei noi, debeda hoite bek poran bolar mukti lai hamot juodon. Se jaganot bujinei bhabona guribong. Poile Buddho bondona, se jeredi 10 minute bhabona guribong. Ejo. Icche ei Srabostit ami poile selongodi olode Ongulimalo soito, jeredi selongodi Onato Pindike soito, ikkunu jiyot icche iyen olode Jetobon Bihar. Iyot ojar jaga iyen. Dangor jaga. Ei Jetobon goda biharano moddhe thik je jaganot ikko ami bocchegi, iyot Buddho hamakkai nije ruye iyot. Ei jaganot Buddho nije ruye de. Senore iyen dore honde Gondokuti. Ei sagalan sattala building-or soman elo biliye ek dagi hon, hintu pore hale hajar bojoror bepar, 2000, 2500 bojoror bepar bhangi jiyegoi. Hintu Buddho amolot idukke sok sok iddola huror building no elo. He, hoito siyen ek duk guri elo. Pore hale bibhinno rajar amolot ini aro gori tullo. Ei Jetobonot mul Gondokutibot boneboi Icche ami hompokke 10 minute bhabonat bujibong. Ar olode ei bijokkan olode ei Jeto bonan honna dan gojje, Onathopindike dan gojje. Are Buddhore. Buddho ta jibonot idu bohu somoy hade jiye. Bohut mulloban, mulloban. Mongol Sutro to haje made jiye idu. Se barayo bohu ghotona idu age. Ei Srabostit arokkan dol ghotona olode idu Visakha Buddhore sibor dan gojje. Ek somoy, ek borsa hale poschimo dejottun 30 jon bhikkhu icchon. Mone gora oi se bhikkhugun Iran Irago sagalattun idu icchon. Haron sekke ei sagalano Iran Irak sagala Pakistan bek ek loge elo. Sei harone poschim dejottun 30 jon sibordhari bhikkhu ene Buddho dorsonot icchon. Buddho dorsonot ene jidinye lumodonni tara, sidinettun duri hi hoi, mane borsabas arombo oye, hintu tara habor suborani pada lengra elo. Tara borsabasot dujjon di duri duroi emon sinno binno obosta elo siyeni, te Visakha siyeni hobor pei tarare 24 ghontar moddhe rede rede hosto bitto guri tarare sibor buni dinei dan gojje hine se ghotona. Tarare Visakhar sibor dan ba Maha Kothin Sibor dan ami palon guri ejir. Ebar iyot hodan thum gurinei ami 10 minute mon di, ekkere mone prane 10 minute jene sene icche bhabona guribong, te icche di berebong. Sadhu, sadhu, sadhu. Srabostir Jetobonot berer Gondokutibot bondona guri guri Buddhore ikku sadon nodi olode Anando Bodhi Brikko. Anando Bodhi Brikko ekko sebongoi. Se jere Temple 1, Temple 2, Temple 3 guri balukko idu mondiror majra ejo song age. Ei se majrani ekka sei soi. Te aro ecche lor dibong Nepalor Lumbini mukke. Te ei Jetobonot balukko monastery majra ejo dega jai. Ei ibe olode Anando Bodhi Tree. Anandor ade lagiya Bodhi gaccho. Je gaccho heri oye Buddhore pujor gojjon de. Anandoye pujor gojje, "Buddho, tore do soppone manje laon no pandi. Te tui jekke no thaj, ami hare bondona guribong?" E sekkene Buddho holode Anandore, "Anando, ikko Bodhi gaj lagagi idu, mui no thele hamakkai se Bodhi gacchore bondona gorleyo obo." E se harone Anando Buddho Gayattun Bodhi gajor sara ani, ei Bodhi gajor sara, Bodhi gaccho lagiyegi hinei ibere Anando Bodhi Brikko hon. Ei Jetobonot Buddhore sot sot noi, hajar hajar noi, lakh manje bhikkhu ho, hajar manuj, upasok upasika bondona gora edak. Prottidin Buddho prottidin dhormo desona dido, Vipassana sigedo. Te ekdin hono hono somoy Buddhore lagot no pandi. Buddho dorsonot ole Buddhore lagot no pandi hinei Anando Buddhore pujor gojje, "Buddho, tui jekke no thebe, sekke manuchchune hare bondona guri jebak?" Te Buddho poramorso dilo de, "Anando, Buddho Gayattun Bodhi Brikko sara ani tui idu lagagi. Hamakkai judi mui no thange oi, ei se Bodhi gacchore bondona gorle obo." Ei se Bodhi gaccho olode ei ibe. Senotte ibere honde Anando Bodhi Brikko. Anando Bodhi Brikkho, Anando nije ade lagiye Buddho Goyattun ainne Bodhi gajor sara ei Bodhi gaccho. Ibe Jetobonor moddhe sagolat age. Ibe thana mane olode Buddho thai para, ortat Buddho no thele ei Bodhi gacchore bondona guri rakki upasok upasika une. Srabostit Kosol rejjor manuj, bana Kosol rejjo noi, Mogod rejjo hoite je 16an rejjor jonopodor manuj elak. Idu ene Buddhore hamakkai lagan no pele ei Bodhi gacchore bondona guri guri jedakkoi. Srabostir ei Jetobonot bohut manje Buddho dorson de edak prottidin. Te hodo ola Buddho pangot jele tare lagon no pandi. Te Anando pujor gujje gudi Buddhore, "Tui no thele ami hare bondona guribong?" Ortat tore je dorson gora ejon, tole je ottoro ejon, siune hare bondona guribak? Ei se Buddho se den poramorso dede Anandore, Bodh Goyattun Bodhi gaj, je gaccho tolat mui Buddhotto lab gojjong, se gacchor sara ani unoi tui do lagagi, mui judi no thange oi hono rokom ei Jetobonot, pangot jange oi, inni unni jange oi, more lagan no peleyo, manuchchune dayok dayikune ei Bodhi gaccho bondona gorleyo, more bondona gore para obo. Haje ibe ei sarabo ei Bodhi gaccho hono henjor menjor, lada pada, ela pela Bodhi gaj noi. Ibeyo jibonto Buddhor poramorche lagiye Bodhi gaj. Jetobon Biharar omotte dol bihar elo, ena se amolo doi. Ini ejo dole dale gucche guri ragiyon, onne noi tumi so. Ei Jetobonot hajar hajar lakh lakh manuj Buddho dorson guri guri, Buddhor desona suni sunoi bohu muktir pot suppiyon. Hoito ama sanye hoto manuj Buddhore dega obollai icchon. Rangamatte jemon Bono Biharot jene je Bonobhante dorsonot jan hajar hajar lakh lakh punnarthi. Iduyo Buddhore dorson guriballai hoto manuj je beri jeyon di, hoto bhikkhu je vipassana guri guri muktir pot toge suppiyon, tar hono iyotta nei. Ei Jetobonan pithibir biswo brohmandor ekkan oporibortoniyo jaga hon, oporibortoniyo. Je jagat Buddho, otidor Buddho, bottoman Buddho, bobissotor Buddhogun ene tara jibonor dirgho somoy, bejbak jinghanir somoy hade jebak. Hajei ei Srabostir Jetobon Biharor sagalan jodopode pobitro, omotte pobitro, dej bidejottun bohu Buddhist, obuddhist ene Buddho jibonor sei nana ghotonani idot tulon di. Karon Buddho je jagat dirgho somoy hade jiye, se jagat nana kahini, jatokor hoda sennei ei Jetobon Bihar lolne loi. Ei Jetobon Biharbot senei hotto bitte guri oleyo ejana usit. Ami gelle hille icchei Saranadottun bohut hotte 12 ghonta lakke lumo degi. Hub duk peyon, tobu lumi tangojjege, iyen hono hom punyo noi. Jo ado. Bonan hub gucche guri thon, Archaeological Survey of India, tara ei jagani rokkona bekkon goron. Iyenir honde ruins site, ortat dongso majara. Se amolor dongso majara iyeni. Icche 2000 bojor ba 2000 bojorottuno bej. Homot 2000 ba 2200 bojor agor ei dongso majarani ebo song age. Iyeni digilegi ejo manjottun bicchech eje, "O, Buddho elode sale idu." Ei jinissan monot ude. Ei je realization ba upolobdhi, siyen eleyo manujor monot ekkan punyo utpotti oi, monor ekkan shanti utpotti oi. Siyen doi manuj idu nana bhabe onupranito ondi. Buddho jibonan kuji kuji monot udi, Buddho je idu bohu bojor hade jiye, siyeni hoda monot udi, jatogo hoda monot udi. Ei je Anando Bodhi gaccheyo ami bondona gurir, ar bhabona guri gi ek jagat, siyen olode Gondokuti, jiyot Buddho nije bohu bojor hade jiye, bohu sutror utpotti, bohu sutro made jiye je jagat. Ei se jaga olode ei Jetobonor Gondokuti.